Allin hamusqa kaychik kay devoción matutinaman. Sapojniykichik qhelqamuy atiykichik kay comentario surapi, napaykamuykichis pikunachus uyarimusaykichik kay p'unchaypi kay devoción matutinata. Khuska noqanchik kicharispa kasun chantapis uj yachayta orqhosun kaymanta. Kunan día parlawanchik imaynatá Diosninchik Tata mana inquilinochu kawsayninchikpiqa. Imaynatá o imatá niway munanchik kaypi yuyarispa kasun kayta maychus nispa niwanchik kay Efesios kinsayoj 17 chijllasqan nin ajinata, Maypichus Cristo qankunapaj sonqoykichejpi kawsanan tiyan, munaykutaj kawsayniykichejpi chantaqa sapinchakuna tiyan. Arí, sapa ujninchejpis munayqa sapinchakunan tiyan. Imarayku Señor Jesucristo qankunapi kawsanan tiyan. Chayrayku Señor Jesucristoqa mana kanmanchu munasqa khuyamasi uj inquilino. Uj inquilinoqa kawsakun uj iskay kinsa killata, uj iskay kinsa semanallata, icharí? Pero Señor Jesucristoqa sapa ujninchejpi pay kawsayta munan largo tiempota, pay kutimunankama watejmanta. Jinallataj niwanchej, Chay munayqa sapinchakunan tiyan qankunapi. Sapinchakuspa, chantaqa chay munayqa noqanchejpeqa qhawarispa kasun imayna clase kawsayniyojchus kasun noqanchejqa. Cuenta qokusun imaynatá Jesucristo sonqonchej ukhumanta mana llojsenqachu. Sapa p'unchay yuyarispa kasun noqanchej mañakunata Señor Jesucristoman. Sapa p'unchay yuyarinachej tiyan imaynataqa mana llojsiymanchu wasinchej ukhumanta icharis niraj kicharispa Diospaj qhelqasqanta. Anchayrayku, Señor Jesucristoqa sapinchakuy munan sonqonchej ukhupi. Chaypeqa payqa kawsayta qoway munanchej kusikuyta. Jinallataj devoción matutina kay jinata t'ukuychaspa nin, Cristo sapojninchejpajqa jatun kasan noqanchejpaj. Chayrayku kichariy sonqoykita, pay chaypi kawsananta. Chaymantataj qan ama orqhomunaykichu tiyan, porque payqa askha bendicionesninta jaywayta munasuyki. Maska lindo kay declaración munasqa khuyamasis. Kayta noqanchej ruwananchej tiyan. Allin p'unchayta noqanchej mask'anachej tiyan, solo Señor Jesucristo kawsayninchejpi kaspa kayta tarispa kasun. Uj mark'ayta pachimuyki, sapa ujniykichejpaj q'aya mincha watejmanta tinkunakunapaj. Q'ayakama.